Helo, fy enw I yw Constable Williams ac rwy'n swyddog heddlu cymunedol ysgolion. Fy swydd I yw helpu plant a phobl ifanc I gadw'n ddiogel. Rwy'n gwneud hyn drwy ymweld ag ysgolion I gynnal sesiynau ar ymddygiad, cam-drin sylweddau a chadw'n ddiogel ar-lein ac oddi ar-lein. Un o'r pethau rwy'n siarad â phlant am yw pwyllo cyn rhannu. Gyda chymaint o blant yn aros gartref yn ystod y cyfnod hwn, maen nhw mwy nag erioed yn defnyddio cyfrangau cymdeithasol ac apiau amrywiol ar ddyfeisiau digidol. Mae'n bwysig ein bod ni'n helpu'n plant I feddwl yn ofalus am yr hyn y maent yn gwneud ar-lein. Rhif 1. Y peth gorau yw sicrhau bod y gosodiadau preifatrwydd wedi ei gosod ar ffrindiau yn unig. Mae hefyd yn bwysig bod plant yn deall wrth ddewis rhannu cynnwys ar-lein, maent yn colli reoledd drosto am byth. Rhif 2. Mae sicrhau bod plant dim ond yn derbyn ffrindiau ar-lein gan rhai y maent nhw'n ei adnabod oddi ar-lein yn un ffordd o'i helpu nhw I gadw'n ddiogel. Rhif 3. Mae rhai plant yn mwynhau rhannu lluniau. Cefnogwch eich plentyn I bwyllo cyn rhannu. A fydden nhw'n teimlo'n embares pe bai ei teulu neu ei athro yn gweld ei llun, a yw ei llun yn ei dangos mewn ffordd negyddol. A yw ei llun yn dangos unrhyw ran o'r corff y fyddai'n cael ei orchuddio gan ei siwt nofio. Os mae yw'r ateb I unrhyw un o'r cwestiynau hyn, ni ddylent rhannu llun gyda neb. Fe ddylen nhw ddileu'r llun o'i defais digidol. Rhif 4. Mae gosod esiampl dda yn bwysig iawn. Mae plant yn sylwi ar hyn y mae ei oedolion yn gwneud. Meddylwch, ydych chi bob amser yn gofyn caniatâd cyn rhannu lluniau o bobl eraill gan gynnwys plant? Dylid ond rhannu lluniau o eraill os oes gennych caniatâd. Mae rheolyddion a ffilters I reni yn ffordd arall o gadw eich plant yn ddiogel ar-lein. Mae llawer iawn o gyngor i'w gael. Mae gan yr PC a SIOP daflenni cyngor gwych I rieni a gofalwyr ac fe allwch hefyd fynd i'r parth diogelwch ar-lein sydd ar gael i'ch plant ar hwb. Os ydych chi yn poeni am gam-drin rhywiol ar-lein, gallwch gysylltu â'r tîm camfanteisio ar blant a'i Hamddiffyn Ar-lein drwy chwilio am SIOP. Ac yn olaf, cofiwch, rydyn ni fel heddlu yma I helpu chi os bydd unrhyw beth yn mynd o'i le. Byddwn ni'n canolbwyntio ar ddiogelu'r plentyn a helpu datrys y mater. Gallwch cysylltu â'r heddlu ar 101 neu 999 mewn argyfwng. Gyda'n gilydd gallwn gadw ein plant yn ddiogel ar-lein. Diolch yn fawr.